Kayak itu. Nah, kisahnya guru ini kenapa menjadi ulama besar? Karena sidin ini adalah orang nang pertama dari doa Datu Kalampayan nang kedua, nang supaya menjadi ulama besar sampai hari kiamat. Nah, lalu ngaran sidin adalah guru kita di Sekumpul ini adalah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Kan sakit banar hidup guru tah. Bahkan di dalam sakulah sidin masa halus tah, sampai sehari ini jadi cuma makan nasi bungkus bagi baempat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di PPMA Podcast, persembahan Pondok Pesantren Minhajul Abidin. Bersama saya Muhammad Fikri Al Khairi selaku host di acara hari ini. Dan hari ini kita akan kembali lagi berbincang-bincang dengan salah seorang guru dari Pondok Pesantren Minhajul Abidin, yaitu Guru Zainal Arifin. Assalamualaikum, Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayapa habar, Guru, sehat? Alhamdulillah sehat. Mudah-mudahan kita sehat berataan. Amin. Alhamdulillah sehat. Nah, Guru, ini kan sudah parak nih, Guru, haulan Abah Guru Sekumpul. Ya, ya. Ya, ini sudah 24 Jumadil Akhir lah, Guru. Ya, ya. Tanggal kan Rajab haulan nih, Guru. Nah, Guru, kayapa gerang sosok seorang Abah Guru Sekumpul tuh, Guru? Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Guru kita di Sekumpul, beliau adalah seorang ulama besar nang mangumpulakan antara ilmu syariat, tarikat, dan hakikat. Jar urang tu ahli syariat, ahli tarikat, dan ahli hakikat. Nang mana beliau ini adalah seorang al-alimul alamah, bahasa kita alim banar. Nggih. Ilmunya tu malaut jar urang tah, iya, tabahur fil ilmi. Nggih. Kemudian beliau adalah seorang wali, juga seorang kutub, keturunan daripada seorang ulama besar daripada Kalimantan Selatan, yaitu keturunan daripada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari nang kadalapan. Jadi padatuan sidin, apa, datu apa, Guru? Datu Kalampayan. Datu Kalampayan, ya, padatuan sidin Datu Kalampayan, Guru lah. Nggih. Abah sidin, Guru? Abdul Ghani, Abdul Ghani. Abah sidin. Kena ulun tarangakan anunya. Inggih. Kemudian ada di sini cerita nang menarik. Kenapa jadi sidin itu padahal keturunan kedelapan, tapi kenapa menjadi ulama besar kaya itu? Nggih. Ujar guru bahari itulah, Datu Kalampayan ini bahari kan kisahnya beberapa kali tamimpi didatangi, bukan tamimpi, tapi didatangi oleh Lailatul Qadar. Nang pertama, ketika awal-awal didatangi Lailatul Qadar, di antara permintaan Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari ini atau Datu Kalampayan, sidin itu meminta supaya turunan sidin tu alim sampai tujuh turunan. Nah, itu nang pertama. Kemudian nang kedua, batamu pulang lawan Lailatul Qadar. Nggih. Nah, nang kedua inilah sidin meminta supaya keturunan sidin itu menjadi ulama besar sampai hari kiamat. Nah, di sini kenapa jadi keturunan kedelapan ini menjadi orang nang besar? Karena keturunan kedelapan itu, ujar guru, adalah orang nang pertama dari doa nang kedua. Nah, kan doa nang pertama tuh sampai tujuh turunan habis ya kalo lah. Oh, inggih. Nang kaya kisah, ada kisah anu ja. Anu, aku, anu, buhan keturunanku nih ja, sugih-sugih. Tujuh turunan. Sampai tujuh turunan ja. Nah, berarti yang kedelapan kada sugih lagi nih. Nah, kenapa ikam kada sugih ja? Kenapa nang kedelapan? Iya, nah, ya kalo lah. Nggih. Nah, kaya itu. Nggih. Nah, kisahnya guru ini kenapa menjadi ulama besar? Karena sidin ini adalah orang nang pertama dari doa Datu Kalampayan nang kedua, nang supaya menjadi ulama besar sampai hari kiamat. Nah, lalu ngaran sidin adalah guru kita di Sekumpul ini adalah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Cuma di waktu halus ngaran sidin kada itu. Ngaran sidin itu adalah disebut dengan Kusairi. Nah, lalu kisahnya tuh kalau ulun kada salah ada ujar guru setelah sidin bamimpi tah nang ditamui oleh cucu Nabi Hasan dan Husain. Oke. Nah, di dalam mimpi kemudian diberi pakaian lengkap macam-macam sampai surban, sampai tongkat diberi macam-macam, lalu diberi gelar dengan gelar Zainal Abidin. Nah, sejak saat itu sidin handak baganti ngaran. Lalu mengambil berkah daripada seorang tuan guru besar waktu itu, yaitu Tuan Guru Ahmad Zaini, anak daripada Tuan Guru Haji Abdurrahman Haji Adu di Tunggul Irang. Nah, kaya itu. Iya. Kan Guru Sekumpul keturunan ke-8 lah, Guru. Berarti keturunan Datu Kelampayan yang 1 sampai 7 tuh orang alim ulama, seorang ulama jua lah, Guru? Ada yang ulama, ada yang biasa. Pinanya nih kalau dilihat dari keturunan sidin nih lah. Oh, iya. Kan nasab guru daripada lalakian yaitu sidin saurang, guru kita di Sekumpul, Muhammad Zaini itu bin Abdul Ghani. Oke. Abdul Ghani ini adalah, ujar guru bahari itulah, seorang nang wara luar biasa. Tawadunya luar biasa, qanaahnya luar biasa, sampai menyembunyikan kesusahan. Sampai orang lain tuh kada tahu bahwa sidin ini susah. Nah, kaya itu di antara keistimewaan sidin tuh. Kada handak bepadah-padah, Guru lah. Kada handak bepadah-padah. Oh, inggih, inggih. Kemudian di antara keistimewaan sidin, nah, di antara keistimewaan sidin nang pernah ulun dangar dari guru ulun itu, sidin ini termasuk orang nang amanah luar biasa. Sidin itu pernah diamanahi oleh paman sidin. Waktu itu paman sidin handak ka Jawa, mun kalau kada salah lah. Lalu diamanahi sidin nih, Gani, ini ada nah intan. Kaina jual intan ini, Inggih. jadiakan modal gasan beusaha. Nah, lalu diterima sidin. Inggih. Nah, lalu paman sidin tadi tulak ka Jawa. Lalu sidin pun menjalanakan nang modal intan tadi. Dijual sidin payu kan, tukarakan sidin pulang intan. Sampai beberapa tahun kemudian paman sidin tadi datang. Nah, ketika mendengar paman datang, Guru Abdul Ghani ini langsung aja lakas nih mendatangi paman nih, membawa duit saling banyakan nang hasil Bejual intan. Bejual intan tadi. Oh. Lalu disarahakan ai lawan paman. Nah, Man, hasil bejual intan nang pian modali dahulu. Takajut paman sidin nih, kenapa duitnya saling banyakan? Inggih. Lalu ujar paman, ikam kadada kah maambil jatah di situ? Ujar sidin, pian samalam kada maucapakan ka itah. Ujar pian, ni nah, ada intan, jadiakan modal usaha, jalanakan. Kadada pian menyambat, boleh aja pian maambil di situ upahnya, kadada. Nah, makanya ulun jadi sadikit 100 rupiah kadada maambil, padahal kehidupan sidin sakit luar biasa. Nah, ini kayak di antara kehebatan abah sidin Guru Abdul Ghani itu, di antara anu amanahnya nang luar biasa itu tadi. Oh, inggih. Nah, kemudian seterusnya bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin, dan inilah bin daripada Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Berarti katurunan sidin dari pihak abah itu kadada tahalang bibinian, lalakian barataan. Lalakian barataan. Nah, itu. Inggih. Nah, kemudian mama sidin pulang itu Masliah, itu binti Sofiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Mufti Muhammad Khalid bin Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi betamu padatuan sidin ini antara abah lawan mama sidin tu di padatuan nang kalima. Nah, keturunan orang-orang nang mulia jua barataan. Kaya itu. Kalaunya Guru Sekumpul ni lahirnya tahun berapa, Guru? Sidin dilahirakan kisahnya tu malam Arba, nah, tanggal 27 Muharram 1361 Hijriah, atau bertepatan dengan 11 Februari 1942 Masehi. Parak sudah ulang tahun sidin nah. Oh. Tanggal 11 Februari. Dan sidin dilahirkan di Tunggul Irang. Tunggul Irang. Nah, walau sebenarnya sidin itu bukan orang Tunggul Irang, tetapi sidin ini orang Keraton Pasayangan. Nah, lalu kenapa jadi kisahnya lahir di situ? Nah, itu ada kisahnya. Ulun kisahkan lah. Iya, boleh. Iya. Inggih. Karena tahun 1942 itu diriwayatakan itu awal-awal penjajah Jepang masuk ke Martapura. Jadi masih zaman penjajahan tuh, Guru lah. Itu zaman Jepang awal-awal. Awal-awal Jepang. Jepang. Ujar guru bahari buhan Jepang nih turunnya mun kada salah di daerah Pelaihari lawan Balikpapan. Kemudian mereka tuh terus berjalan menuju kota Martapura. Kenapa jadi Jepang nih menuju kota Martapura? Karena pada saat itu kota Martapura menjadi pusat kerajaan Banjar. Nah, Jadi awal-awal datang ke Martapura itu kan waktu itu masih Belanda tuh yang menguasai Martapura. Inggih. Itu Belanda bukahan, bahasa kita kalah. Oh, dapat Jepang. Dapat Jepang tadi. Oh. Jadi orang Martapura ini besurak, nah kasukaan, wah Belanda bukahan. Dikira Jepang nih melawanakan, Guru lah. Nah, dikira Jepang melawanakan. Sekalinya pas Jepang bakuasa bangat lagi pada Belanda. Saking bangatnya jar guru bahari di Martapura tuh ada orang Cina hafal surah Yasin. Nah, kayak itu. Kenapa jadi hafal surah Yasin? Nya kebiasaan orang Martapura bila supaya selamat dari gangguan Jepang itu baca hijib, baca Yasin dan macam-macam supaya selamat nih. Ah, jadi orang Cina nih Orang Cina nih membaca jua sampai hafalnya. Kan padahal kada Islam kada. Kan daripada bangatnya orang Jepang tah. Oh. Nah, lalu di situlah Abah Guru, Guru Abdul Ghani ini mengambil kesimpulan supaya selamat anakku ini dibawalah ke kampung Tunggul Irang. Di situ kebetulan ada rumah Haji Abdullah, sapupu daripada paninian guru nang bangaran Sapiah. Nah, kenapa jadi dipilih kampung Tunggul Irang ini? Nggih. Karena Tunggul Irang ini salah satu kampung nang kada kawa dimasuki buhan Belanda dan Jepang. Marga apa tuh, Guru? Karena di situ diriwayatakan ada seorang wali Allah Ta'ala nang bangaran Haji Abdurrahman atau Haji Adu, itulah nang malindungi Tunggul Irang tadi. Sehingga jar buhan Jepang tuh bilanya handak ka Tunggul Irang, bilanya bamotor, pacul ban macam-macam aja. Oh. Bila bajukung, jukungnya tinggalam. Nah, kada pernah kawa masuk. Kada pernah tersentuh oleh penjajah di situ lah, Guru. Tunggul Irang itu. Oh, nah, ujar guru ulun bahari dua Martapura ini nang kada kawa dimasuki Jepang, Belanda, nang kadua tuh Dalam Pagar. Oh, Dalam Pagar. Karena di situ ada Tuan Guru Haji Lamak kalau kada salah, nang jaka malindungi Dalam Pagar itu. Jadi dua kampung ini. Nah, lalu dipilihlah di Tunggul Irang. Nah, lalu tepat pada hari Rabu jam 2 malam tanggal 27 Muharram tadi, 11 Februari tadi, lahirlah guru kita di Sekumpul. Oh. Nah, amun kelahirannya pun banyak ceritanya. Inggih, inggih. Nah, amun handak dikisahkan lah. Tapi dilahirkan di Tunggul Irang tuh jua, Guru lah. Kan kalaunya kan kita sudah tahu, Guru nih, guru kita nih seorang wali ya lo, Guru. Nah, kan biasanya wali nih hudah halus gin ada tanda-tandanya, Guru. Apa, Guru, pas kelahiran sidin tuh tanda-tandanya, Guru, ada lah, Guru? Jangankan belum lagi halus, mulai dalam parut sudah betanda. Oh. Nah, kayak apa tuh tandanya, Guru? Inggih. Di antaranya mulai dalam parut itu jar nang ulun ingat nang jar guru bahari tah. Kan biasanya bibinian tuh leh bilanya mangidam. Nggih. Nah, nya binian aja mangidam nih, lakian kada. Iya. Bini ikam kan mangidam. Nyatanya macam-macam, macam-macam orang mangidam nih bahanu kam. Inggih. Ada nang handak begana di katiak laki aja, apa kah? Ada nang handak di bawah ranjang aja, baranai orang mangidam nih. Inggih, inggih. Iya. Nah, tamasuk mama guru nih mangidam jua, nang paling rancak dikidam tuh makan buah-buahan. Nah, lalu bahari tuh handak jua mama sidin tuh, Bunda Masliah tuh mangidam buah-buahan, tapi karena kehidupan Guru Abdul Ghani ini susah, jadi kada kawa nukarakan. Jadi kayak apa, Guru? Taguring ja kaina mama sidin tuh. Nggih. Nah, di dalam guring tadi hidin bamimpi mamakan buah nang dikidam tadi. Oh, oh. Dan imbah tamimpi itu kadada hilang sama sekali rasa nang handak dikidam tadi, kadada sama kaya nang mamakan bubujuran. Masih berasa, Guru lah. Masih berasa. Nah, kayak itu. Iya, iya. Itu waktu di dalam parut. Kalaunya waktu melahirkannya, Guru? Nah, waktu melahirkan itu ada kisah, ujar guru bahari riwayatnya waktu sidin lahir itu apa yu lah, mata bakintipan, awak ni biru. Biru maksudnya? Membiru kada habang kaya biasa tuh biru. Kalau guru menyebut hirang pang awak sidin tuh lah waktu lahir tuh. Inggih, inggih. Cuma biru kalau di dalam riwayat manakib sidin itu. Biru. Mungkin warna biru kada habang kan biasanya bayi itu habang ya lah. Oh, kayak ini membiru awak sidin. Dan kada menangis. Dilahirkan. Dilahirkan. Inggih. Sunyi diam, mata bakintipan, awak pina membiru nih. Inggih. Nah, lalu ujar paninian sidin nang bangaran Salbiah nih kalau kada salah lah. Inggih. Mun kaini jar sidin cucuku pacangan meninggal jua mun kaini. Nah, lalu paninian sidin ini berinisiatif, kebetulan rumah Haji Abdullah tuh ja badampingan lawan rumah Haji Adu tadi. Oh. Nang wali Allah Ta'ala Haji Abdurrahman tadi. Inggih, inggih, inggih. Nah, ini. Beparakan aja, Guru. Beparakan aja. Iya. Bulan rumah. Inggih. Nah, lalu dibawalah oleh paninian guru di basa bayi nih. Nang keadaan kayak itu tadi. Inggih. Dibawa oleh Haji Adu. Lalu dilihati sidin. Lalu didoakan sidin, bahkan riwayat ada yang mengatakan dimandiakan sidin. Imbah dimandiakan sidin itu nah, mulailah awak guru nang pina mambiru tadi berangsur-angsur menjadi merah. Bitu mata hakun babuka dan terdengarlah tangisan seorang bayi. Alhamdulillah, ujar paninian, cucuku hidup. Akhirnya hidup babunyi nih, Guru lah. Bunyi. Oh. Dibawai ka rumah pulang. Sakalinya manangis haja pulang. Inggih. Kada baampihan. Nah, diapai kada hakun jua. Dibawa pulang oleh paninian sini wadah Haji Adu tadi. Lalu dilihati oleh Haji Adu, lalu dijuluri ilat, hakun mangunyut guru kita tadi. Jadi kada minum susu. Kada minum susu. Oh, inggih. Mangunyut liur wale tadi. Inggih, inggih. Didiamakan sidin sampai malapas, ampih manangis kanyang parut. Jadi ujar guru, nang pamulaan banar diminum oleh guru adalah liurnya wali Allah Ta'ala. Oh, Nah, kayak itu. Inggih. Cuma riwayatnya banyak tuh macam-macam, cuma kita cukup di situ aja. Inggih. Jadi walhasil tumbuhlah, tumbuh aja nih, Guru lah. Kada ada apa-apa nih. Ada apa? Oh, inggih, inggih. Cuma hakun jua manyusu. Hakun, oh, Hakun ja. Oh, inggih. Cuma manyusunya tuh riwayatnya kada hakun bila di luar. Oh. Bila di palatar kada hakun. Kada hakun marga apa tuh, Guru? Nah, bilanya dibawa ke dalam kamar, hakun. Nah, ini anehnya lah. Oh, iya. Nya kira-kira lah, ngaran manyusu tuh ya kalau lah. Takaluar ai aurat mama nih. Oh, iya. Ada buhan kita nih kada kayak itu. Biar di pasar ai. Tatap hakun manyusu, Guru lah. Kasihan nang di higa melihat ah. Ambulan nih ampun kuitan nah. Inggih. Nah, jadi guru tuh mulai lagi lu sudah menjaga daripada kemaluan ke aurat daripada mama sidin. Oh, itu sudah mulai bayi lah, Guru. Kalaunya sudah mulai dewasa, kayak sekolahnya sidin di mana, Guru? Kayak kalau untuk sekolah dasar ada lah sidin, Guru? Idin kada pernah sekolah SD. Oh, sekolah SD kada. Ulun pamulaan tuh ulun kada ingatan sekolah nang di Pasayangan itu sebelum masuk Darussalam tah. Model kayak sekolahan Arab lah, model kayak itu tah. Cuma idin tuh kada pernah sekolah SD. Oh. Nah, kayak itu. Jadi sidin sekolahnya di mana, Guru? Iya, model sejenis kayak, wah, ini sekolahan Arab kalau lah pamulaan dahulu tah. Oh, inggih. Iya, di Pasayangan itu. Pasayangan. Sebelum sidin sekolah ka Darussalam, nah itu. Umur sekitar 7 tahun aja sidin hanyar sekolah, itu 2 tahun kalau kada salah. Nang sekolah di kampung tuh, ngaran sekolahannya lah. Oke. Kemudian hanyar sidin menerusakan ka Darussalam. Nah. Darussalam. Pamulaan belajar mengaji itu lawan Guru Hasan Pasayangan. Ya, kisahnya tuh di situ ada cerita nang bagus lah. Pesan kita nih, pelajaran. Waktu sidin mengaji wadah Guru Hasan tiap imbah maghrib nih. Karena bahari kan kada ada listrik ya kalau lah. Jadi pakai anu aja, pakai lampu duduk tah. Lampu. Pakai lampu duduk lah. Lampu. Lampu berminyak gas gitu lah. Minyak gas tah. Iya, iya. Oh, ini tapi kada tapi kawa lagi ta. Inggih. Minyak gasnya larang wahini. Jadi sebelum guru berangkat itu, nah, ini hebatnya abah sidin nih lah. Manyangui guru teh sabutul panili. Pin kawa bayangan panili nang halus tuh leh. Halus dulu lah, kayak minyak angin. Nah, itu panili. Tagal pang sedikit pada minyak angin. Kayak minyak apa? Aduh, kada ingat nah. Halus lah pokoknya. Iya, halus panili, panili kita dah. Inggih. Panili satrup. Nah, dibuat situ minyak gas, dipasani nak nih nah, kaina bawa wadah guru, tuangakan di lampu guru. Nah, itu. Itu jar guru, pelajarannya luar biasa gasan aku. Dan itu kawa gasan kita berataan diambil pelajaran. Pertama, ujar guru, abahku tuh melajari aku menjadi orang nang pemurah. Walau kehidupan guru tuh liwar sakitnya pian. Nah, sakit hidup guru tuh. Sampai rumah nih abah guru tuh kada kawa membaiki. Bucur nih bila hari hujan nih bucur, kecuali sabuting di pujuk nang kada bucur. Jadi bila hari hujan bakumpul di situ tuh basaparanakan sidin, mama sidin, abah sidin lawan Ibu Rahmah. Jadi dikalabuti oleh Guru Gani nah, kaina anak nang saparanakan teh supaya jangan kana hujan. Kan sakit banar hidup guru teh. Bahkan di dalam sakulah hidin masa halus tah, sampai sehari ini jadi cuma makan nasi bungkus bagi baempat. Nasi bungkus bagi baempat. Nasi kuning jar sidin. Jadi waktu hidin sakulah tuh lah, ini jadi pelajaran gasan kita berataan lah. Artinya sidin tuh ketika memutusakan sakulah, ujar abah sidin, nak, mun ikam handak sakulah nak ai, ini nah abah baisi sabuting tapih aja lawan sabuting baju, itu pang mun ikam handak sakulah. Basilawar kada, pokoknya batapihan aja babaju. Bilanya masuk ke sakulahan jar guru, kawan batutupan hidung berataan nih, madahakan aku bau, karena memang bau jar sidin kaya itu. Mahuluti kah, Guru? Model kaya apa lah, mahuluti ada, setengah mahuluti ada jua, cuma memang kenyataannya kaya itu jar guru tah. Jadi bila handak tulak sakulah, jadi kadada nang dimakan, jadi minum banyu hangat sacangkir, tulak. Kaina jam 10 istirahat, bulik pulang ka rumah. Minum banyu hangat pulang, kadada nang dimakan. Nggih. Jauh jadin handak kaya kakawanan duduk di warung, nyata kadada duitnya. Mbah itu kaina jam 10 tadi minum banyu hangat pulang sacangkir, tulak pulang ka sakulahan. Sampai juhur sambahyang, jadin di Masjid Al-Karamah tu, bulik ka rumah. Datang abah ja kaina mambawa nasi sabungkus, nasi kuning jar sidin, bagi baampat nah. Saparapat gasan aku, saparapat gasan Mama. Ading sidin, mama lawan abah. Itu puluhan tahun jadi terjadi nang kaya itu. Tapi hidin tetap sekolah itu, Guru lah. Tetap sekolah. Kadada handak memilih begawi atau apa, Guru lah. Oh, tetap memilih sekolah. Diberi pilihan sidin tu oleh nini sidin, tetap sidin memilih sekolah. Ini penting pelajaran gasan kita. Himmah guru menuntut ilmu tu luar biasa. Apalagi kita nih ya kalo lah, nyaman banar wahini, saraba handak. Duit banyak ya lo, seharusnya kita lebih saing lagi lah kita di dalam menuntut ilmu. Kalau sidin menuntut ilmunya di Darussalam, Guru lah. Darussalam. Itu berapa tahun, Guru, tahu lah pian? Kada ingat ulun nah. Oh, iya. Di Darussalam nih berapa anunya, mulai awal banar sidin tuh di Darussalam tuh. Mulai awal banar kaya itu nah. Tahdiri kah pamulaan, mbah itu hanyar awaliyah kah, berapa tahun kah, hanyar sanawiyah, hanyar aliyah kaya itu. Nggih, nggih. Bisa mun pastinya kada ingat am tahu ulun nah. Sepuluhan tahun pang di Darussalam tu. Ulun ni handak tahu pang, kan Guru Sekumpul ni banyak beisi karamat. Nah, di antara keramat sidin tu apa haja, Guru? Di antara keramat sidin lah. Nggih. Nang ulun dangar langsung daripada salah satu kawan sidin nang saat ini masih hidup. Siapa, Guru? Dari Guru Saifuddin Zuhri. Oh, Guru Banjar Indah. Guru Banjar Indah. Oh, inggih. Karena memang sidin itu banyak nang mendapat keramat sidin karena memang kawan mulai lagi halus. Kawan saruntung-saruntung, Guru lah. Iya, kawan saruntung-saruntung mulai lagi halus lah, nang mendampingi sidin rancak kaya itu. Inggih, inggih, inggih. Sidin tuh banyak beisi keramat nang dialami sidin. Langsung menemui, Guru lah. Menemui langsung tah. Inggih. Baik nang sudah masih hidup atau sudah meninggal dunia kaya itu. Inggih. Nah, di antaranya sidin itu pernah bahari tu lah, Guru Saifuddin nih. Waktu ini waktu zaman Gus Dur jadi presiden. Inggih. Jadi kebetulan paman dari Guru Saifuddin Zuhri ini menjadi pegawai istana di istana presiden. Oh, di Pegawai di situ. Inggih. Di istana presiden nang Gus Dur presidennya tadi. Nah, lalu sidin bejalanan ke istana negara tadi. Inggih. Menemui paman sidin tadi. Nah, ketika handak bulik, lalu ujar paman sidin, "Din, ini ada Gus Dur nah, bakirim surat lawan guru." Inggih. Ujar Gus Dur tadi, nya kada boleh liwat nang lain, liwat ikam haja langsung, kepercayaan langsung ada guru, karena surat penting ini kisahnya gasan negara nih. Inggih. Inggih, jar Guru Saifuddin, ulun bawa. Lalu bulik, waktu itu jar sidin handak kada salah naik Garuda kaya itu. Cuma kebetulan pesawatnya di-delay. Jadi bahurup dengan pesawat nang lain, ulun kada ingat ngaran pesawatnya jar sidin kaya itu lah. Inggih. Menyambat tu ngaran pesawatnya kada ingat. Nah, tulak ai berangkat ai. Inggih. Naik pesawat. Lalu pengumuman pilot, nih, kita akan sampai di Bandara Samsudin Noor sekitar 1,5 jam jar sidin kaya itu. Inggih. Jar pilot tadi. Inggih. Nah, lalu jar sidin, napa asa lawas banar di pesawat nih? Maka dihampai-hampai aja. Inggih. Kulihati jar sidin jaman 2 jam sudah. Maka masih di atas saja nih. Inggih. Maka kada beturunan, Guru lah. Turunan, maka tang 2 jam tadi jar. Kan 2 jam kulihati jadian anu bahanu kalihatan Balikpapan mulai atas nih, rupanya pesawatnya tuh kulileng-kulileng aja. Oh. Nah, lalu jar sidin kada lawas ada, kalau kada ingat ima pilot, ima pramugari nang memaraki sidin. Inggih. Guru jar, pian kawa lah ka ruangan pilot jar. Nah, jar sidin, iya am nih. Maka disuruh ka ruangan pilot. Ih, maka aku nih jadi kada suah jua belajar jadi pilot gitu. Lalu ai pilot, mau ka pilot nih, kada mau menurunakan pesawat kisahnya nih. Inggih. Lalu gegawaian jadi datangi pilot. Nah, lalu dipandiri pilot jar. Ujar pilot, guru nih mohon maaf. Pian aja nang tahu. Penumpang nang lain kada boleh tahu. Napa jar guru? Pesawat, roda pesawat kita nih guru ai kada hakun keluar. Nah, innalillah jar sidin. Iya, maka pesawat nih jadi bila gugur bilang kaya nangka masak gugurnya. Tahambur. Iya. Lalu aku duduk aja nih di kokpit pesawat aja orang teh. Inggih. Lalu jadi aku babadiha Fatihah lawan guru di Sekumpul. Kukiau ngaran sidin jadi kada lawas jadi ada sidin timbul di antara awan. Sidin Guru Sekumpul langsung, Guru. Aku pinandu banar jar sidin. Mana hidin tadi bakatukan, bakasaluar katuk putih. Nggih. Baju kaos, bakupiah kada, lungur hidin kapala hidin, katahuan tu aku pinandu ni tu guru, aku yakin jar sidin. Baucap apa pulang jar sidin. Anu, apa yo, tanang haja kula ai jar. Inya menyambat aku kula jar guru ta, menyambat Guru Saifuddin tah. Nggih. Tanang haja kula, insya Allah salamat jar. Berarti itu Guru Udin, Guru Udin aja yang melihat, Guru, kalau pilot kada melihat, Guru. Oh. Sidin aja melihat. Nggih. Bapandiran, tanang haja kula ai jar, insya Allah salamat jar. Nggih. Kada lawas imbah itu jar sidin, hakon roda tu teh turun keluar. Dan kawa turun di Samsudin Nur, salamat barataan, alhamdulillah. Nah, lalu jar sidin aku dihormati urang banar. Sampai dibawa urang ka urang VIP, oh, diberi makan urang macam-macam aja din nih, salamat tu din nih. Nggih. Lalu ujar buhan pilot tadi, anu, pian guru handak ke mana? Aku ni jar guru ada tugas nah, manyampaiakan surat Gus Dur anu Guru Sekumpul. Nah, ujar nang buhannya, kami umpatan boleh lah ke Sekumpul. Iya, karena ayo jar guru. Kita tulakan barataan ke situ, buhan pramugarinya umpatan jua. Kenapa? Nah, karena berkat sidin kita salamat jar sidin kaya itu. Nah, lalu tulakan lah. Ketika sampai di Sekumpul, buka lah, mangatuk lawang, tok, tok, assalamualaikum, hanyar buka jar guru lawang nih, Guru Sekumpul hanyar buka. Maaf kula lah tadi jar. Waktu ikam bakiau teh aku lagi bahira jar sidin. Napa dem hatiku kula nih kiau, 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 kiau. Jadi bedesakan banar, jadi ku rakas bebasuh. Makanya tulak tadi jadi basiluar katuk, baju kaos, bakupiah kada. Artinya napa nah? Dasar sidin nang tulak tadi. Nah, ini. Ini karamat guru yang di masa hidup, nang nyata banar tuh, nang ditamui langsung oleh Guru Saifuddin Zuhri. Nah, ini mungkin yang terakhir nah, Guru. Apa, Guru, pelajaran yang kawa kita ambil dari kisah Guru Sekumpul semasa sidin halus lawan semasa sidin sekolah kaya itu nah, Guru? Apa, Guru? Ya, di antaranya lah nang dapat kita ambil dari pelajaran hidup sidin ini, pertama, kebaktian sidin lawan kuitan luar biasa. Oke. Kebaktian sidin lawan kuitan itu luar biasa. Kemudian sayangnya sidin tadi apa, dalam menuntut ilmu tuh, tuh himmahnya luar biasa kaya itu. Walaupun ya ibaratnya dalam kehidupan nang saraba kekurangan, nggih, liwar susahnya itu puluhan tahun, bahkan ujar sidin rancak aja dulu makan gedang pisang kaya itu nah. Makan gedang pisang, Guru. Gedang pisang aja dimakan. Kadada nang dimakan pang, gedang pisang wara. Disayur kah kaya itu, Guru? Diulah urang apa ya nang gedang pisang tah? Pokoknya ada, wahini ada di panganten wahini. Sayur gedang pisang. Pokoknya ulun wahini bilanya saruan panganten, bila ada gedang pisang tah, biar makan soto tetap kucampur gedang pisang tah. Kenapanya kaingatan makanan guru bahari kaya itu. Waktu sidin sakit tah. Kan mun kita beulah saurang kada tamakan gedang pisang tah. Jadi mun kada wayah saruan aja hanyar tamakan. Iya, kan urang-urang beulah wayah saruanan aja jua kaya itu nah. Nggih, nggih. Nah, kemudian nang himmahnya tadi tuh, nah itu nang luar biasa, nang dapat kita ambil pelajaran-pelajaran tah. Kemudian mulai lagi halus sidin tuh sudah kuat tauhid. Nah, karena memang ditanamakan oleh abah sidin mulai lagi halus, ujar abah sidin tah, "Nak, ingatakan sabuting lah, ikam jangan pernah mengadu kepada makhluk. Jadi setiap permasalahan apapun, aduakanlah lawan Allah. Tamasuk lawan abah mama. Abah mama ni makhluk jua." Nah, itu. Itu pelajaran yang luar biasa. Dan itu tertanam di dalam hati sidin. Jadi apa-apa aja kada mengadu lawan kuitan nih, Guru lah. Sampai pernah dipukuli urang. Nggih. Ka rumah kada bapadah. Jakanya malam itu jar sidin aku kada garing, manggigil awak nah, mariap dingin. Napa jar nang kuitan anak mariap dingin nah. Nggih. Bai dibuka awak biru bakas dipukuli urang. Han kada tahu kuitan tah. Han kaya itu pelajaran dapat kita ambil tu lah. Mudah-mudahan lah kita kawa manuruti paling ada sadikit daripada perjalanan hidup hidin ini. Amin. Ya Allah. Amin. Inggih. Ya, saing-saing lah kita menuntut ilmu nih. Amin, amin. Mudah-mudahan dengan berkat sidin kita nih apa nang kita hajatakan dikabulakan oleh Allah, ya Allah lah. Amin. Berkat sidin mudah-mudahan kita nih menjadi bujur mencintai sidin. Amin. Mudah-mudahan kita bujur menjadi murid sidin walau kita kada pernah bertemu lawan sidin. Tapi kada apa-apa, dengan cinta itu tadi insya Allah kita akan selalu terhubung dengan sidin. Amin. Oke. Guru, ini terima kasih Guru pian sudah Sama-sama. Berkisah tentang Guru Sekumpul, banyak pelajaran yang kami ambil. Juga pian meluangkan waktu di podcast kami nih, Guru. Sekali lagi terima kasih, Guru. Sama-sama, sama-sama. Nggih. Mungkin kita kaina kawa pulang bakisah-kisah ya di lain waktu, Guru lah. Insya Allah, insya Allah. Nggih. Mudah-mudahan Inggih. kita panjang umur, sehat badan, Dan kita selamat dunia akhirat berataan. Iya. Oke, mungkin cukup sampai di sini pertemuan kita kali ini. Saya Muhammad Fikri Al Khairi undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.